De, nokode mo, ready. Ia angni bimingko Dilipson Sangma minga. Andakemang ia songko Sosopsigi song. Andakemangna ia hururangko chinga rakkienga. Aro ia hururangna chinga cha·anirangko on·enga. Andakemangna ia hururangko gipin a·songmanide, ia a·songni manderang maibade dakarakenga, niade nirakenga, indiba iako tangka paisarangko watatanide France a·songoni watatenga. Oh, France a·songoni. France a·songoni, France-ni NGO-sa iko chalaienga. Andakemangna ia France-ni mande Guwahatio donga. Guwahatio dongemna chingni director Betsida Ch Marak ura gitoko donga. Betsida Ch Marak iano ura gitoko dongema ia tangka paisarangko cha·ani ringanirangko iasa bree ra·baenga. Andakemangna iako chinga bisongni bree ra·bako iano chinga cha·anirangko on·enga. Andakemangna dingtang dingtang manderang re·baeming ia cha·anirangko on·aniko chinga on·atja. Andakemang chinga skanggipa test ka·e nichenga. Chingni test ka·e niani ja·manosa chinga bisongna on·gen aro. Andakemang ini ja·manode chingade ian agananide bisongna cha·ani ringanirangde ian Mama cha·aniara mai cha·anirangko on·ama? Cha·ani ringanirangde chingade ian maiba cucumber-rang on·enga, watermelon-rang on·enga, Watermelon. Apple on·enga, aro grapes-rangko on·enga, andakemang papaya-rang, aro banana-rang, ian dakgiparangko on·enga, banana-rang, aro dingtang dingtang ia cha·anirangkode chinga buringniba ong·jamaina, nike bajalniba ong·jamaina, ian dakgiparangko on·enga. Andakemang ia angni agananirangde, miksonganirangde, agananirangde dongani dongja. Andakemang na·a. Mingsa mama, da·ora baita mangrang donga huro? Oh, da·o mang 12. Mang 12 donga? Mang 12 dongenggipa. Bisongora dingtang dingtang donengaba mo? Oh, dingtang dingtang donenga. Indake ong·engon bima bipa dingtang donama? Apsan donenga, bima bipa dongpakode indake apsan donenga. Indiba chinga bipararakoba dingtang dingtang donenga, indiba bisong meliama melija ian dakgiparangkode, meligiparangkode chinga apsan donenga. Indiba meligipa dingtang dingtang donenga aro. Aro bima bang·ja maina, bipakosa mongsong man·bata. Indakemang hoe, ian chinga family nokgimik jeko aganode nokgimik donggipako ua chipak donenga. Acha, acha. Indakemangna iano family dongade uachim, indiba uara bi·sa ba·jaenga. Oh. Bi·sa ba·gijakba donga. Dakeming mama, ge·sa sing·na nanganide ia hurorangkora na·songara banoniko joma ka·baa? Oh, ia hurorangkode chingade joma ka·bade, chingade ia wildlife manderang donga mo. Oh. Wildlife manderang mingsa chingade ikode seize ka·baenga. Oh, seize ka·baenga mo. Maina da·o agana gita manderang soba sobarang iako noko rakki, songo noko rakki donenga. Oh. Aro bano banobarang rakki donenga. Iarangko chingade wildlife-rangni manderangkosa rimang chapenga. Acha. Iko rimang chapesa chingaba i·angenga, bisong wildlife-ni manderangba i·angenga. Acha. Indakesa chingade da·ode wildlife-ni manderang chingna iako donangskaenga. Mo? Oh. Chingade an·tangtangde rim·e jale rakkina man·ja. Acha. Indakemangna buringoba da·oba chingna ianona re·bae dongpaba dongachim. Oe, oe. Indiba ikoba chingaba rim·naba man·ja. Rim·na man·ja, ming jilna man·ja, nigimin chingade indaken donenga. Oh. Chingni maibarang, chingni ia cage-o dongiparangkode biade, bisongde chike chike ming chingkode gitchitenga, sachongatenga. Oh. Ina chinga wildlife-ni manderangko aganachim. Acha. Na·song rike galnina man·genma, ine. Oh, na·songni jilgipako? Oe. Buringnide re·baemana chikskaenga mo? Chikenga oe. Maina bisongde chingni ua cage-o dongipara cha·anirangko cha·enga ma, mai dakenga chingma, ma jakrangko ong·kajate roenga ma. Oh. Iko pik pik dakemna buringni maibade hurangde chikskaenga no. Oe. Ia, song wilwilao donggiparangara Buringni ku·rorangkode maming dakja. Maming dakjaba. Indiba haida chingaba ikode gimikkode salbi ka·na man·ja. Indiba dingtang dingtang biaprangode da·o iano donggiparangde ku·rorangkode da·ode kal·akjaengaha. Indiba gipin gipin gipa sea donchikode chingaba uia man·ja, haida kal·akenggen, kal·akenggen mai ikode ang. Mungkin gnigipa sing·anira mama, France a·songni NGO-rang run ka·enga mo? Bisongara mai jarango re·baronga? Bisongde re·barongade, da·ode re·bajajokne? Re·bajaha? Oe, maina ia lockdown ong·odikon bisong re·bajajok. Indiba tangka paisakode? Indiba director donga. Director donga. Oe. Tangka paisarangni giminde dakchakatenga. Director ia Guwahati-on donga. Guwahati-on donga. Oe. Mai minga director-kora mama? Florin. Florin minga mo, director-ko. Guwahati Miljao donga. Guwahati Miljao. Mitela mama, nang·ni talate. Ia kosanade aganade man·enga indiba na·a sing·na sikode maiko sing·kugen indiba angni agananide iasan ong·ode ong·aijok. Mitela mama, nang·ni agan talate on·anina. Chingasan niaijawa. Uko nisoenggipa sakantian ku·roni gamchataniko adita mama talate on·angaha. Ma·sisoengen ine anga ka·donga. Mikkangchiba iana bate name simsakdapangode an·ching buringrango gimaenggipa ku·rorangkoba iano nikna gita man·gen. Unigimin gimikan re·baemingna visit ka·e nina gita man·gen. Ia songkode maiba ine mingaba mo? Silsotchi. Silsotchi. O, Silsotchibe minga. Ian upor maichim bajar maibaniko. Ya, Chinabat. Chinabat paksao donggipa song ge·sa ong·a. Song nikna gita man·gen. Mitela mo, mama.